iskal, pertanyaan selanjutnya 166. Ponapa du'a berikut ini bâdâ keiskalan? Allahumma ilmuka bihali yughnika an su'ali. Ya Allah, kalabân pangaonènganna ajunan terhadap kondisi abdhina, maka ka'dinto ajunan lo' bhuto dâ' ka parmènta'an dân kaulâ, bi' ajunan la parèng-parèngaghi dhibi' sè palèng sasowai bân abdhina. Sya'arna anna fi iskalan farju minka tawdih. Dân kaulâ mè' arassa ka'dinto bâdâ kata'sinkronan, kata'saèyan è dâlem sosonan lafal du'a itu. Nyo'on penjelasan, wa jazakumullah khairan. Al-ibaratus sahihah hiya ilmuka bihali yughnini an su'ali. Ibarat sè bhendher bânnè Allahumma ilmuka bihali yughnika an su'ali. Tapè ilmuka bihali yughnini an su'ali. Pangaonènganna ajunan dâ' ka kondisi abdhina, anyokopaghi abdhina dâri parmènta'an abdhina. Ajunan la cè' ngaonèngè dâ' ka abdhina ketika abdhina parmènta'an saka'dinto-saka'dinto, ajunan pon la nyokopè bahwa lebbi, la anyokopè dâri parmènta'an-parmènta'an dân kaulâ sè lebbi bhâghus Allah sè ngaonèngè. Wa laisa yughnika. Karena adâ' parkara sè anyabâbbhâghi Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka, yughnika kan Allah. Nyokopè kondisi pangaonènganna sampèyan dâ' ajunan. Allah ta' bhuto dâ' ka maf'ul dâri hal ka'dinto. Wala iskala fil ibarah ba'da tashihiha, tadâ' masalah è dâlem ibarat ka'dinto sanarèna èobâghi. Fadilatukum tatamayyazuna bi siyaghin wa ibaratid du'a wa alawatin ala dzalikal ghazarah war ruhaniyatil aliyah al jiddan. Wa huwa biduni adna syakkin fathun wa faidun wa taufiqun rabbaniyyun, wa anna min dimni ma tuqarrirunahu fi du'aikum qaulukum, "Allahumma abligh ruh Sayyidina Muhammad." Sampèyan ka'dinto, Tuan, betul-betul istimewa ketika adu'a dengan lafal-lafal, dengan sigot-sigot yang begitu tinggi. Èssè, dâlem, kalowar dâri atè. Kaulâ ta' andi' rasa ragu sama sekali bahwa ka'dinto èbukka' sareng Allah, pemberian dari Allah, taufik dari Allah. Karena manabi kaulâ sampèyan ngolatè manabi Syekh Said Ramadan Abu Tia du'a ento, Allah, dâri atè ongghu. Maèna ongghu. Abâ. Allah. Kaulâ sampèyan adu'a loppa, jhâ' parpang adu'a. Nyongngo' neng, anu, dâlem du'a-du'ana beliau. Di antara du'a sè malolo èlang-ulang sareng ajunan, "Allahumma abligh ruha Sayyidina Muhammadin minna tahiyyatan wa salama." Ya Allah, padâpa'aghi dâ' errohna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallam dâri abdhina sadhâjâ penghormatan bân salam. "Allahumma kama amanna bihi fid dunya wa lam narah, fala tahrimna fil jinani ru'yatah." Ya Allah, akadhi abdhina iman dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi neng è dhunnya ka'dinto, tapè abdhina lo' ngolatè, maka jhâ' sampè', ya Allah, abdhina ta' èparèngè kaangghuy ngolatè paghi' neng è sowarghâna Allah, sowarghâna ajunan. Ila akhirih. Wa su'ali li fadilatikum yata'allaqu fil qismil akhir minad du'a wa huwa fala tahrimna fil jinani ru'yah. Pertanyaan dân kaulâ ghi' ka'dinto du'a sè terakhir, fala tahrimna fil jinani ru'yatahu. Jhâ' pahèrmanaghi, pata' lo-mèlowaghi abdhina, jhâ' sampè' abdhina ta' ngolatè dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Wa fadilatukum huna tajzimuna bi dukhulil jannah, fa hal min babi husnil dhanni, dhannil abdi bir. Jhellingnga ajunan ka'dinto cè' yakinna maso' sowarghâ. Huna tajzimuna bi dukhulil jannah. Fala tahrimna fil jannati ru'ya. Seakan-akan sampèyan la mastè maso' sowarghâ kèng ta' onèng napa bhâkal ngolatè Ghustè Kanjeng Nabi, apa bhunten, seakan-akan. Nèka napa pamahamna sè sala, napa la kalas du'a. Fa hal min babi husni dhanni abdi bi rabbi. Napa ka'dinto kèng andi' artè ajunan kèng husnudzon dâ' ka Allah, oh, sampèyan bhâkal èpamaso' sowarghâ? Qauluna fid du'a wa la tahrimna fil jinani ru'yatahu. Dhâbuna kaulâ, "Wa la tahrimna fil jinani ru'yatahu," jhâ' sampè' abdhina lo' ngolatè, ya Allah, neng è sowarghâ dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Laisa qararan jaziman minna bi dukhulil jannah. Bânnè pangakowan dân kaulâ bahwa kaulâ mastè maso' sowarghâ. Walakinnahu tafa'ulun bi dukhuliha. Akan tetapi ka'dinto rep-arep, tafa'ul, tapi maso' sowarghâ. Fa ma'nal jumlah wa muraduna minha annaka in akramtana bi dukhulil jannah fala tahrimna min ru'yatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ma'nana kalimat ka'dinto bân sè èkamaksod, èngghi ma'nana sè ka'dinto. Ya Allah, mon ajunan mamolja abdhina kalabân maso' sowarghâ, maka jhâ' sampè', ya Allah, abdhina ta' èpangolatè dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, ada orèng sè bisa al-jazmu min babit tafa'ul, min babi husnul dzan, akadhi Syekh Ismail Zain Al-Yamani ketika para' sèdhâ nèka messen dâ' ka santrè-santrèna, kabâlâ dâ' ka tang santrè kabbhi, "Mau'iduna, mau'idukumul jannah." Parjhânjhina engko' bân bâ'na bâdâ sowarghâ. Allah. Nèka min babi husnul dzan billah. Min babi tafa'ul. Sakalangkong jhughân, ghi, ulama-ulama.